Wawazifumu, mayi ake Adani abwera poyera akuti athandize maganizo. Monga mukudziwa ndinapanga posti nkhani ya Adani, mnyamata amene anapanga ngozi ku Cape Town, koma mayi ake amadziva ngati kuti mwana wawo anachita kuphedwa. Ndiye ku comment section anthunso amene anaonera video imeneyi akunena kuti Adani anachita kuphedwa, amufunse Agnes, ampanikize Agnes. Ndiye mayi yake amawerenga makomenti onse aja, ndiye pano abwera poyera akufuna kuti tiathandize nzeru. Kuti akuluakulu mmene mwayimvera nkhani muja iwowa apange chani ndipo kopitako apite kuti. Ndiye ngati pali munthu amene angathe kuwathandiza mayi yake Adani kupeza chilungamo pa imfa ya mwana wawo, chonde azifumu mungathe kundihala ku inbox kapena mungathe kusiya namba yanu ku comment section kuti tilumikizane nanu ndi cholinga choti maonetse njira imene angathe kupeza chilungamo pa imfa ya mwana wawo. Ndiye nkhani imene ndabwera nayo lero ndimeneyi. Azifumu chonde athandizeni mayiwa. Kumapeto kwake ndifunanso ndiyankhule akuluakulu choti muziwe ndichi, pamudzi pano ndi bwalo la azifumu. Ndiye nkhani izi zikamabwera chonde kumazitengera serious. Pala anthu ena ake mumapita ku comment section tikapanga post mwina nkhani zokhuzana kuti wina wake mkazi wake wamuthawa izi ndizi, ndiye mumapita ku comment section mumamba kunyoza munthu uja. Akuluakulu mchitidwe umenewu lekani, chifukwa chakuti pamuzi pano tipanga mavideos amenewa ndi cholinga choti tizitha kuthandizana. Zathu zikangwera zina zake azibwera azikhala nafe omasuka ndi cholinga choti timuthandize maganizo. Ndiye pala anthu ena ake mumapita ku comment section mumamba kwanyoza anthu aja, iwe ndiwe kape, ndizoba izi ndizi. Akuluakulu lekani mchitidwe umenewu. Ngati simungakwanitse kuthandiza, sibwino kulemba komenti yomunyoza munthu uja, sibwino kulemba komenti ya zopusa. Cholinso muziwe ndichi, sitikupempha kuti muzipanga komenti ku ma videos athu, sitikupempha ma likes anu, sitikupempha ma follower, sitikupanga ma video okhuzana ndi ma follower chanchani fame. Ife tibe nazo ntchito zimenezo, tikupanga ma video ndi cholinga choti tizitha kuthandizana. Ndiye ngati simungathe kuthandiza, sibwino kuyika komenti yanu yopusa, lekani zimenezo.